Karadom Pinikarbi Prime Time Birta Longpen Nulesami Raniti Mungpi. Tanti Pinikarbi Prime Time Birta Arjuita. Assam Sarkar Pen Birta Kimelong. Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee along EMAPI Hinian Batupo. Laswalam Pini 249 ang Deng Council Session Kang Niahor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Laswalam Pachatakpo. As a Prabzin Pen non ke the bomb bankri pri EM Pen Agimi Bang Hinian Batupo. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along Chairman Raju Tiso Chipayan Pupon Pen Pini 249 ang Deng Council Sessioning Nisi Asanalam Chiparaipo. Session along non ke the bomb bankri pri EM Pen bankri trok an EM ke papat pon thujialam CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Session along lamthi paklangsi aphi laswalam jaipon. Alangli Executive Committee kapangtang jia phan Council along EM Banghini kipa batu kenang sodalam ningje. Constituency kora trok along kaching thura pe jia phan Session along kuti sirke patangka panongsi supplementary demand agranta chiparai. Lapen CEM pen inkora trok constituency ara raphan longlia pata aki joy pen Thaikunia Chiklo Pen Keron Pangcheng Pon Popota Alangni Pachatak Pontu. The number of vacancy members here is from the present 14 for a small and exposure of the maker within the purview. আর বিপুল ভূলত সকল জাতি জনগোষ্ঠী যেখানে কার্বি রাজখাটা বেঙ্গলি বিহারি বড়ো কিবা সকল জাতি জনগোষ্ঠী তার বিপুল ভূলে গঠিত Pre ni phain kora narke parani APHLC Dhansari CCR Rotom Penson Pli Pholam Thepothag Pherang ke mai kangni Non Hebjong Karbi Anglong Autonomous Council Pen Longle Pota Kasalam Japhan V Form Keron Ponalong Mission Basandhara Plan District Arona Teng Pen Longle Pota Kipiji Puke Mentuneta Chedon Dulpoti Athe Ladake Six Schedule Council Aposi Kroya Matsina Lapen Pota Ronji Pusita Six Schedule Arona Teng Pensi Ronach Panchayat Aron Pena Mate Iunde Lapen Halapu Pharmacy along Alok Ghosh Abangpo Inunda Karbi Pia Phan Katolang Rema Puthag Rongasar Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Pen inside Hekthelo Mapota Karji Put Anporta BGR along Yalam Tialong Karbi Anglong Autonomous Council Pen Thengpia Clean Ke Puta Heklong Lapen non anta Kangsamria Puthag Dhansari CCR Ramaipu Mohan Singh Tokbi Lamjai Sarpo Bikram Longkar Lapen Rup Singh Nyatum Pen Herangkia Maya Long Pen Sodak Pen Pachinipo So along le pata aron ke langdam lu purutang te lake ilitung SD mate inglong so six sidul angkang aphan kalida aposi nilitung APSLC atumen ke intang kringpen labang so abang ke nitung ke condemn lo jasmet la so aron ke dak pilong le la so logot karbi rong asar ramai karbi rong asar tum anta alang tum lo pilo je poncharas na palulong lepu alang tum anta cicak lu alang li lamang so ponchairas aron ke wan velu pu sita non pata kipi aron pulutang te lake ponchairasi napalu choglu aposi lake ja semet nitum ke kham khelu lapen wan masi wan long le pi masi pi long le bi from tonangi lalo si ba ke ing si hini ba ke halo aku scholarship dem scholarship ta ningkan hini lo pipe pulutang te alang li experience konala CM ke choning kan ke si choglo alangli experience order pusi cipulo tante alangli kame claim konalo kachali uso maraphan jongsi lason asai claim pilo tante koson sikre chapa prang thekbo lata isilo lapen isiba ke orunadoi scheme ta nirtum ke thekdulong lapen ke theklong ma ke duplicate si kurier la duplicate kuri gela paisa chongsi phan lage kidu ke lak heme jangre atum phan avi chongsi cholo lage Nake duplicate cari si klembom nasi lata ing torangi nana hai lapen ilitung ke CM aphan ingkan kri si ke chok kar choda di ar chodam lu alai to ke kar chodam che thor sita bangasu
along grusa bangke pharmacy along se chalang namvek aphat chulang remde lake along grus alang lipasi aphat kar chuluma puta lake nituke arju memelo ba karju pon padukolo chiterak tha nali inut siam ki chobang yong sinali chari chalon thipatang te nali chethan peno nali siam ki chui a order velo siam cho kana ningkar peneta karbiatum ki sunglok ke boy lok insin nat along ta karbitum jogdonman pawe insin nat along ta karbitum haidendat pawe insin nat along ta karbiton mesen pang thek thek longle bjp sarkar nang choklo panke nasi niritum apslc dhon suri aropen ke so dak pinram no hai phuta along land reform je isi bangke mission bosumdhara po la isi non latest non solibom form ti bomlo taso a mission bosumdhara long tame pena ana bangke bjp tun politicalize ka kuri la bangke kopilo ps 3 sigron lo la so ps lo polonte si parok do odim lo tala sa ps ta isi langda menang kherni song dakta bihari tumsi do oda sa ps tamanta pipon poma la sila tamanta pipon an nilpe bos mission bosumdhara pu bangla bangke plan along si isa mission do longle phelang kabi to phansi chiri pho keron la bangke lalo je ay kathara sar pen tuliram ha chidibet nang elong dim kaso lason ka chidibet ke niltum kroikre je alang tum bjp a gundagiri tum banchewan po hola rostom lekhe phalna jeneka alang jim salong pon teple ke theng ke chok inur buni phal ke theng ke chok lason gunda chibi hu balong ke je ay kathara sar phani tum ke tiata dibet along pachedan long pe nitum party pen tam kroikre alang tum ahok pet isi anchor donangji la pen isi studio mesan long thing nang alang tuman security mesan nang pen madu ta ludlong da nang da mangke epe jong si la sar ni chidibet ani same alang tu masi gunda do pote ni tun epis pe tekta ni tun chikroy ka epe ni tun same un an ke ni tum da chedan nang kok claim nang kok po la si son budi gang le manga claim nang ni inu de muni phan hang pon det hen dam pot theng pon top antur pakang jo do saja lo tun lok inu ra apni phan hoj hang lok rostom le theo soge koson lo non puta police dem ni people na pete lo nang li tuliram long hang nang li ham jibon ko nang li pc police pade bade thar panem nang poke muni pha pa thai pa choke ipc ta belek o nang tu paper sara sa phulu le de lo aron na ve bana tum bjp to panke matro public tum bani tum pansi aron du chorma lalo nili ka jung tum ge la pen ke pin pen kak alu long land reform bangke na tum ching sai pen pakom vek nang yi la pen ke 3000 kaca pata bonai long bana tum ke da ka bangke isi pakom pensi kaca pata bonai long bangke na tum ching sai pesi free pinai pesi nilihin pen tu ni no long pota pg pamen pen reform keron asoni tum pin dia long thek long lo asila so apota keron ke lake plain district আর হেৰি পিনা লাগে মিছন বসুন্ধরা লাগে ডাকে 6 শিডিউল এরিয়া বাঙ্গে নি তুমি কইতে লাগে রাত তুমি কইতে আথবিমা ডাকে মিথাং আরাই দো কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল লো সাতেং বেসি পিনাঙ্গি আদাক প্লেন ডিস্ট্রিক্ট আরন বিনা লাগে মিছন বসুন্ধরা বাঙ্গে asial so বাঙ্গে ইংটন নাঙ্গি টুডু কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল সিএম তুলিরাম রংহাং ডিক্লেয়ার ro 5 lakh pota pielo pumati sita karbi tu epak de long de haso 5 lakh ite kiche so fansi ron de lo ite non da ko kiche so fani po inu long se chiri pho polite karbi long leke jut ko khayang po la si la son asabe long leke lang tum son bar kuri nang ni athe cherai nang pu long le bangki non ke dam ta lang tum production lo la si border da chelang po nang po la pen hala solar project lata 18000 biga demandi lata take 6 schedule area long ge lake chok che la bang ington nang lata bon check nang la solar project bang ke bang hala brahmaputra ro thak lason khalia dim long si biji bahab lason hagora lang thak long si biji la so solar project ke da ke Karbi Anglong ingthur et lung et thi biji pu bangge lage isi hengno pik haya kam la bangge athe ladak la so a solar project ete ladak
adung arai bang kheti bating aja ta hinu lagi sok sang ta hinu lu la pengela thesre ki ya haita thesre ta athe velu lagi ala se solar se sun lapu Kedamtang jakong po chiklo ni phaisir keparni Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong ara daphan purthimi akimang pen lak isi longlia pota kejoy pen kipi ponchi aphan executive committee along cheparai ponlo Assam State pen kipang dakpon Basudhara 3.0 along Karbi Anglong ke nangpalut longle det nangchi athe Karbi Anglong Autonomous Council along longle phelanga pothak aronang bipibe lasi state atum aninghang alinge nang pache jog dunjam long le det nangji Karbi Anglong Autonomous Council atumta longle phelanga pothake aron chi othip nangji lapenon Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon purthimi akimang ko pen Karbi Anglong ara taphana kejoy pen lak isia pota kipi ponjialong lang pami pensi longle pota pinangji mate ron nangji 1959 aninkan Karbi Anglong Autonomous Council along kedo transfer of land arula tengpen langpamesi longlia pota ronangji inglong aso kalideda khaya tum jongsi pota kelongji aphan claim dundet pulotangte thanlap nangji lapen pota pipedet nangji purthimi akimang pu longlia pota kipi jialong political padut ledet nangji pusi ASDC WKAD mate West Karbi Anglong district ameipu Sarsinging Lengpen, Karbi Anglong Autonomous Council aphan Chuningri. Cut News. Tumke kecing si pendala so mission Bosundhara bangke opposed. Kupi pon mamla mission Bosundhara masih ola samtala tumbangke bangke binelo ceparai dedlo. Je lena status ke bang sivet si pinchonget. Sitali tum chini tum nak separate is a constitution do Karbi Anglong Autonomous Council so lena puthak ke especially tum strong is a power do da. La simnona bang theglong lo non kasharibo ma government just met. Tumbang non ke bang bom 2026 MLA phan da tum target NPNC non la so mission Bosundhara plus state long ke Karbi Anglong bang ke porthumie ke mang sa tum irpon lo. La si da kaphere meme son thomson phlelam do. La si Autonomous Council pen July cheklo tarik sir cap la tum isi che parai lo jada 1 lakh family fan long le pota ronang popu bangke sita 1 lakh family fan ronang popu stum che parai chot circle til fan target isi pilo West Karbi Anglong do kamuka mata 30000 dipu circle da 30000 so si puloni buka janta pilo sita mila suki ronji a guidelines by council pen thang ta avi la si nilitum ko pima karjulong bangke Karbi rong saramai phan atum pak suri thom vi form kapache ron phan isi hukum pilo council pen official documents on thang tabe la pena banke local MSC tum hana pak suri thom akota son sila tum ki pi la pen ke thoma bangli tum ke theklong ba hai jala banke BJP a party line base a vi form banke keron la si la da ke nili jongjung hin pen pusita Karbi Anglong rat la pen Karbi khe phangka chenghon asong an phantanili isa epil lo isa kachunengri bangla lahan lo je labangsu along le pota ke rona bangkeli tum mane Autonomous Council along aja kalam the pudun vek nang kokji gopima non teng lu plan te local MEC phajo se kota pidet pulutang te bang so MEC dak bang sir kep do hala tum ke bang amet ha khe basi chipi poisi fere dame me hini bangke BJP party line pen si keron penaka posi BJP longe ahom paro Karbi jata duet pulutang te latum ke nang BJP kalama kalima la si inchap shot po nang dak tribal non tribal so bangke langle lo ka fere me la bangke la si ni tum Karbi Anglong Autonomous Council pan ka chuning riji la pen ke so dak pen kapachi ni dunji bangke lahan lo je 1959 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council la long kidu labang so transfer of land labang so rules ateng bangke strictly maintain ang la so pota keron hod bangke la pen hini ni tum puthuji bangke labang so pota keron a system long bang la vibham ka fill up pen chenglo ka du la bangke Karbi o asong tum phandak pa involve nai athi bangke ili tum chini je Karbi Anglong long leke lake party long le kali lake lake BJP long leta kali ba komande long leta kali lake Karbi Anglong sarkar biarat tum long le penaka potsi la so pota keron na jipo process long ke Karbi song wan hon pa involve nai bisarlam non Karbi rong saramai basor hasi Karbi lo charli song basor hasi Karbi intellectual tum du pilang hala tum phan pang room si Autonomous Council tum isa mai dolin penda council level along
joint monitoring committee done pusi ke cheng sinili Karbi Anglong Thomas Council CM han isa appeal pilopini la bangso amai pen hini bang ri puthuji bang la henlo banga sotum inut tapota long lidet nang jia potsi la so pota avi form ka phila pa process long masi hala so atlang to men ke bang long lidet ji phan circle level is a verification committee selam nahi lapen ke village level a verification committee do nahi pen hala village level a verification committee long se tame rong asar tum cepa hai phunang a rong arat pen chenglo hala dak thegri mujara tum si hala so verification committee lo bange do dun long nang po la peng la village verification committee atum nang forwarder fit circular long ko verify thunang po la pen ke muda council long nai an bakhala joint monitoring committee ko puthot real so putha ke isia ko verify thuni la so fit sidak bang so amen duma avema ing chap ni pen ke la 1959 la teng pen la longle pota kelong ji arrives avi po bang putum an men ke hakunar ni pen la party line pen emisia line pen vi phom nang lidun rock pusita lage cancel lap nai pusi nili kadu kawe Karbi Anglong rat tu an rat charia song pen ham phang song bhan li chuni ro pen la Dena rong khelante mong arong risonim sote rang hin pen patre piponsi pre ni phoing kora trok siar ni rong isiara ratom pen rong rup angkang an kapang thera sai claim dam pen non ke wang ji phai kunia chikloni phai ke parani ingdeng crazy education awareness kam felicitation program kapaman ponjia phan tingki jithana mai ke padopona berta pherang ke rajib bepen berta nang pale Dena rong ahawar angkang pipen rong rup adona phai ke ong lapen kachingri anparata lokachal ya na thu chirok to kamai ka paman pon paplut pon pepin pen pulotangte dena rong khelamte munga rongta isilo bangso rong risonim sote rangatum ke klem kedam ke mesen ajo kedam tang aning kan pen education awareness kam felicitation program nang talon bang bomsi non ke wang jilang arni sidame ingdeng crazy education awareness kam felicitation program kedeng ponji aphan rong siarat atom pen chingki jithan po bangso maya long Haura Ghat regional committee KSA kongchen bang anparta rong khelam timunga rong risonim sote rangamai phu goben milik samson ingti la pen rong asar pen chenglok rong siarat atom cheto dunsi RDP po nalitum kat news lapen birka live patum nang ke home report nilitum rong kalan timong rong nang ke home report la sipini nilitum bangso rong kalan piposi rong kalan ara kacetong nang kok make la ke aning kan wang son tak thak nitum la luga charlie la bangso kacirok tok ame nilitum marong stame arong kaprek mate Karbi aha waralong angkang hawaralong anu kaprek ke thek sona thak nilitum marong sitame thek duning tungduk pu akang tu yang deng li duning tungduk pu kema tha dun sinili tum tala lam thei ke chathan mate la so me bipon lo prote lam thei thi ni ke chathan pen abang putin tame ning chi bi pen ke bor ipon dujima posin tum matha ponsi bang so education awareness kam felicitation bang so program bipon lo ning kan bang tame si peneng le thota nangli si non ke bang ji November 10 ar si bipon po bang so me kasi bang la so me ke ki bipon ji phansi pini nilitum la rong kalan arat doan sarmar lapen sarpimar pen chenglok lapen risui jang pen chenglok si pini nitum chito pen ke pang thera sata dengpon lo lapen la so me ke pachun ji pan si pini la anaras ta min nitum chitong pon lo peneng bang ke ingdeng kresi po ke pang thera bang ke nilitum la risui jang long si amuto mata dalo risonim soning sidonang oikimi paning thurpon nang rong ropakla ronang pula bangso moto en ponsi nilitum oikimi paning thurpon si intung rong ropakla ponji pusi kadu gawe sarpi sar putum pan anta chethan chepari pensi litum ta ingthir dun ernai klar dun bor nai pu ke chethan chimum pensi ke chedon sar pensi ini ani litum lahaya saita klempon lo laso mai kibipon ang thek pen ke litum ningarong pek apra nilitum la so me kibi chengke 1992 aningkan si kibi chenglo stame hala soda ingdeng pribi pon masi angbong chitem nom drop check lo la soda klempon bang abdelo la soda klempon pedera joine ke nilitum hala sohut ke chardia phai kompi lapen ingdeng kep asar lang angdeng lapen har seri tame bi ke pas angdeng tame hala sot ke aphai abdelo sita nilitum 2017 aningkan ben puthot nilitum ladak cepatir pilu pupen nilitum klempon lo puthot aphir bang ke logo charlie aphai bang
ani kan bang tame 10% le rupees tame 80% ba 90% bang ke unpon bom si che thek pon long lapen piniar ni non doktor long kiri timung sitame la soham phang lo se dolo lang li tumta lam thi ni nang than te kang bang putulo lang li tum ha tame archu dunong lang la somme long pe lapen Profesor Malin timung pi bang tame archu ponong lang la so program long pen si la so long pen penang an akang tu yang deng sitame ke chithane chimung pen lip duno lapen alang li tum ladak pini rong kelan timu arong long nilitum ta riso terang hin pen nang patir pi ponsi nitum rong rat do am lapen sarmar sarpi mar pen cheng lok nilitum chilla cherok tok osmar lo charli cha cherok tok nai pa mai nilitum kibi pon ke ku anta ning sam piklo lasi ani kan bang bi thek very fancy bor ilo lasi li nathun ke cheng si ke 1992 pen cheng lo la batai pli so program thik lo hedi la so pen aphiran ke ington kok lo angko 2017 aning kan pen cheng thulo genon ba ke charlie hin sitami ansusi mane usomar tum sitami aning arong lo ke charlie phan aning hangren kilo non ba ke ili api apotum si guardian tum sitami usomar ke charlie nai phan ke ansusi mane ke than bang joy ke si che theklong lo tum ke lalo ke mang ke non son ke charlie sitami non ke indang bo mateng lo osmar sitami ke charlie bang kan ning ansu se aning hang thulo lasi ke theknum tanon bang ado olo lasi non ke bang ji sitami nili tum las to asai bang ke biber ji piasi nitum ningche thelo aprang pa peng ke theklong prote non ke do pi ka son lo tum ke thekere tala son dolo doktor nang man ta dolo hala malin ti mung pi puta kene profesor nang man dolo katenge jo inut bahani la son ke charlie dun non apit ki dun na tum ta do speak lo na se ni tum ta la an so se aning parong dun na phan ke nili ke kam ke kichi yor dun ke kai ka ni tum ta chington et a son se rong kelana rat pasat bi mar do an ke ini si vet ni tum ta dolo la su pini thota la tarik kep tulo la so government aso program la so pachun dia pan la so non ta nil tum rong si chingrum si war kapang kir size kamin tum deng lo la si pachun et lo non ta ke ni tum la si la an pe niam thai Assam ang kangalong non hejong UGC lapen NTA atom pen kibipon National Eligibility Test mate thi hek pen net asat lang ang thek kipak lang ponalong banghini ang jiratum sami liribon tirang pilapen bikateron biatuma phan AJYCP atom pen karchota Bukauzan LA constituency ang kangke parlo Sukhanjana Hawar Rinti the rong marjong ward number 7 along kedo Khorsing terang lapen kawe rong pipi atma sopi sami liribon terang pi lapen jopro langso Holy Family High School ahema thingnu along kedo Bibhuram terong lapen basa inti pi atma sopi sami bika teron pi atma phan Assamese phulam gamusa lapen AJYCP logo momento pipa zirpo Labang Sokar Chopona Jai Megalong AJYCP CEC Klembang Jitu Phukan AJYCP Bukauzan Regional Committee Amaipu Sandip Soikia Waisong Terang Khatkati Press Club Amaipu Anand Terang Lapen Buddheswar Teron Atum Chetongtu AJYCP CEC Klembang Jitu Phukan Pen Labang Hini Angjiratuma Phanta Kachuru Lapen Ahirjume Pazirpong Alang lituma kaya long ke mesen ok pran pen ke claim ke dam dun pami thek jia phanta ahir jume pazirdo Jitu Phukon pen pherang ke atma thengno ke pachini duna tengke Bukauzan subdivision angkang aphan isi ningarong abirta karjulong pen ningkarong chekhang un AC ajad le pi pazir mowe pusitame ahem hurmi damsi ar chodamlo athe ke thurmi owe atum lapuson net asat langalong sami Liribon terangpi Computer Science and Application lapen sami bika terangpi Commerce ke endun alang itum aningarong along ningarong dunupusi pachinipo Bukauzan pen Bisnu Lekte report Cut News
Tang tipini Karbi prime time birta bangke kang tonik long kado kabeta me 2 me thak me kurwang thu.